Man mati gamina ni Paulo do kyo kaydo karingto. Dakwa fatfatag ikatlo na. Mga kakatag, di ko na naiwa jinyo chiring ko. No, kananaw ko pa jinyo no kakwam. Di ko may kanuanan inyo ipi palanginan na no seri. Ta, mungani kamu pado karawan. Sunyo, ichak may kanakan paso na kanakam yaji may pagnat yamrali ni Kristo. Uriwo ko piyo panpajinyo no mayro ko. Ta marat pa o kapakan ko jinyo no chinfafaka. Ta jinyo anget. Sunyo ikakman siyang siya ikwayaga yaji ngangapso yamak denga yako inanaw jinyo. Ta inyo ranam nyo pa pangurayan o ichichawat no tao. Ta amin pa jinyo so yamang inanagat akano yam galagal ataw. Una ikakman siyangam kakunungan na no nyo kapachikaw pado karawan. Yemen so yatatasya jinyo yaman chino yakanam yako machanod di Paulo. Yemen so tawa yaman chino yakanam ko machanod di Apollo. Sunyo ipiyang ipakano yaji ngano yung di Yesua tao. Ikungo angangayan ni Apollo ka nyakan. Yaman ranam nakapi lamlam sui yaman ni yamatadoto. Ayama palulo jinyowa yaw manuyong di Yes Kristo. Ta naman to mangurayo ni turuna ni yamatadoto faray. Kunimowa nakataktak diya ni Apollo. O amruarufo siya si amatadoto. O mapamuwa siya. Kano tumaktak diya tuda lapit pa uriya faray. Amo amruarufo siya si amatadoto. O mapamuwa siya. Kano tumaktak diya biyang lamlam siya na ni yamatadoto. Syuto na palululuy siya ni yamatadoto do lamlam siya na so ituro na jira. Yaman ranam naman machipay fariji yamatadoto. Inyo ranam kanyo akmay niya kawan na ni yamatadoto. Naman piruwagan pa. Sunyo ichak may faya na patrinagan ni yamatadoto. Loko pangurayan wo nituro na diyakan ni amatadoto tanatanangam ko akmay matananga mga maungsyo faya tao. Do kanyi mapangikoso soil na katuntun dadya. Pakapiyagan do tingato no karawan no tao. So pakapiyan da so paringan da fagay. Ta aboy karawanan ni Yes Kristo ni pamnekana ni yamatadoto akmani soil. O mga maugso faya atawam, amienso mga maugno fuwawan. Amienso mga maugno lanyitan. So iyan no tawa maringno kayowa kano fotsid. Umina faritam machitata ranano makwawo kanyina kaji nunyiyan. Tano maratang ranawo araw nano yayini Yesuam patwawon na rana. Uriwo ipakatan ng rana diya. Tano makwam askada na rana ni Yesu minafarita. Umuniso ni paringatawam uriwo mafared. Akmar na syangatawam uriwo arawon na. Amo diyo niso ni paringam abo araw na. Apa ni amatadoto dote ingato do kakmani ni makagagso katao-tao na do apoy. Manwa nyo jata niyo na kapachi lovot jinyo ni amatadoto. Manwa nyo jata niyo na kayan jinyo no seri. Amurian no si amian so tawa mapay karorat so katao-tao na
napachi kaupanyi amatadutuam, jabu kajina patuvilanja. Tao pachi kaupanyi amatadutua tawam, abu karatan na. Inyuranam, yamyan jinyo si amataduto. Jinyo ngalala sao aktoktono kataw-taon yun. No amyan jinyo so, uminara so ichichirawat no tao do karawan a, maparway so tanang naam, iptad na rana o kapakatan na tanang na. Ta uriwo ikanayong na mata na nga tao. Tao ipansin o tao do karawan a, mata na ngam, ipansinanyi amata duto a yata na nga tao. Akman so chiring do seisyo, manyiringam, umata na nga tawam, kalitan sirano tanang da. Kajina mangununungan no farida. O chiring pa do seisyoam, katangan na niya mata duto, o kabuno paypay pangayan na no, naknakmendan no, mapakatan na tanang nga tao. Amuri wo, ikabuno tawa, maparway a mansino, kunot na do kaduan jaman. Ta yaman nga, yamang nanawam, nitufoy na yaman jinyo ni amatado to a nanaw jinyo. Yaman na si Apollo akani pitam, naman may yangang a nitufoy na ni amatado to a sumidong jinyo. Tana karawan, at tana mafiyay, kano mawakwak at tana sichay kwaya, kano makwam, o yamakakadira na yaam, nituro na ni amatado to a ipipapian nyo. Am naknakman yun, ta inyo am na italamorong ni Kristoan, si Kristoan amering na si amatado to.